Mao na ni atong santan nga itanom guys sa ato ang kaang guys. Ato ning daghanon. Para guys. Ito lang ning itusok-tusok guys. Kinahanglan nga dili matandog ni guys. Ampo lang ta nga mabuhi ni siya guys. Para mudaghan gid ba. Nindot ba kay color ni guys kay yellow. Nay usa nay pagka pink. Or pink nga may combination. Nay pagka orange. Kani siya pink ni siya nga color. Nindot na kay ni guys kung bunga amo